Dék, Dék. Centeng rica. Udah, udah. Tiga. Dua. Itu ya. Kering gitu. Gini, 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 gini. Ayo kita prinsip deh. Wajib kan? Nah, ini di Bogadung harus nganggo gitu. Miring, miring. Yuk, kemu aja nih. Sama aja nih, Mama. Dulu sampai. Apa gitu? Diam dah, diam. Eh, maju. Ayo, wajib lincik. Iya, iya. Oh, di Tokyo nggih. Nggih. Oh, anatoya gangga sudah mengkuah. Sing misi barak, eh, sing misi putih. Om persada suci sirida suba suci nirmala nirmala swaha om padma Om suda swaha om adi suda swaha. Ji, dini ada kene. Ada KP. Kartika. Panedanging sari. Angayon tangguli ketur. Sang Hyang Parama Siwa maring ring ring jangga Ong Bajra Bayu Bajra Maha Bajra Pasupati Ong Patiswara Dipataya. Sukania. Arjawi. Nunas lugra tetapi pangulun Paduka Betara, kapendak antuk sajeng sari, sajeng petapa, sajeng panuwun. Ong kang kasol kaya swasti swasti sarwa buta kala boktraya namah swaha. Ida Ratu. Saking Muang daksina. Sampun Sampun katur nggih. Saji. Ampun katur. Nunas lugra tampi pakulun Paduka Betara, menawi wénten iringan ancam bubutan duén Paduka Betara paweh sira tadah saji segahan putih kuning meruntutan. Asap menyang. Saking. Buddha Siwa Tirta Pemana. Maring giri. Ampun. Lumayan. Inggih, mapidaweg titiang ring angga semeton pangempoan sareng sami, riantukan dane jero mangku sampun puput ngastawang atur-aturan rahina mangkin ring rahina Buda Manis. Ngiring sareng sami sayaga antuk sarana pamuspan, riantukan pamuspan jagi kakawitin. Sampun jangkep niki sarana pamuspan maka sareng sami nggih. Nggih, sadurung puja, sadurung panca kramaning sembah, ngiring iraga sareng sami mulang pikayunan ring Ida Betara Hyang Guru, Ida Betara Sesuunan maka sareng sami antuk nguncarang puja Trisandya. Pinih riin ngiring amustikarana. Padmasana. Kara sudana. Om Sudamam Swaha. Om Sudamam Swaha. Puja Trisandya ngawit. Om. Mahadéwa sarwa prani tan kareh mamuja sarwa papebya palawya swasada siwa. Om kasantawya kayika dosa, kasantawya wacika mama, kasantawya manasa dosa, tat pramadat ksamaswa mam. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nggih, sané mangkin nglantur antuk panca kramaning sembah, antuk ngaturang sembah puyu. Inggih durus munggah. Om Ung Rapat Astri Namah Swahom Atma Tatwamam Sudamam Swahom Dewa Sampurni Namah Swahom. Nggih, tedun. Mangkin masrana antuk sekar ngaturang sembah pangubakti ring Ida Surya Raditya. Inggih durus munggah. Om Puspa Danti Namah Swahom Adityasya Paranjyotiraksateja Namastute Sweta Pangkajam Adyase Bhaskar ya namaste. Om pranamya Bhaskara Dewa sarwa klesa winasanam pranamya Siwa watam mukti mukti sarwa pradam. Om Rang Ring Sah Parama Siwa Aditya ya namah swaha. Nggih. Sané mangkin masrana antuk sekar jangkep menawita wénten kawangén dados ngangkat sembah pangubakti ring Ida Betara Hyang Guru, Ida Betara Lelangit, Ida Betara Sesuunan sané katurang pajawali ring rahina mangkin ring Kuda Bangis Angis. Inggih durus munggah. Om Puspa Danti Namah Swahom Namo Dewa Distenaya Sarwa Wyapi Wesiwaya Padma Sana Eka Pratisaya Ardhanareswari Namah Namah. Om Brahma Wisnu Iswara Dewam Jiwatmanam Trilokanam Sarwa Jagat Jiwatmanam Sarwa Klesa Winasanam. Nggih, tedun. Sané mangkin masrana antuk sekar nunas wara nugraha ring Ida Betara Betari sareng sami. Inggih durus munggah. Om Puspa Danti Namah Swahom Anugraha Manoharam Dewa Data Nugraham Yarcanam Sarwa Pujanam Namah Sarwa Nugraham. Om Dewa Dewi Maha Siddhi Ajna Atmanam Nirmalatmaka Laksmi Siddhi Dirgahayu Nirguna Sukha Nggih, sumpangang kidik ring Siwa Dwara utawi ring Karna. Ini untat ngaturang parama suksma antuk nguncarang sembah puyung. Inggih durus munggah. Om Kesama Swama Mahadewa Sarwa Prani Hitang Karamamuca Sarwa Papebya Palaya Swa Sada Siwa Om Dewa Suksma Parama Acintya ya Namah Swaha. Om Santi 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 Om. Turun tirta. saking luar. Pamangku. Itu kan 24 jam. 24 jam. Muncrat Mapan tirta amarta. Jati. Batara sami. Sami. ring bumi. Ini riantukan sampun sami niki polih wangsuh pada niki ngiring sineb antuk parama santi dengan wangsuh niki. Nggih, terus. Ijep buka lembar baru. Nggih. Inggih, kawitin antuk parama santi semeton sareng sami. Om Santi. Niki dane mangkin entukan yen anu, kita yakin nih, Ida Betara Upasaksi nak kantun malinggih di purwane jati, daksina. Kita panggihan dumun. Patut nenten kita dados makelo gitu. Nah, mudah-mudahan napi ya rerembug kalempet. Ya pun ngiring Ida Betara Upasaksi, rauh ka Ida Betara sane malinggih-malinggih di Kriya Raga Riki. Nah, dumugi napi sane rembug kalempet, prasida margi antar. Gitu. Ya, iki napi durung kasineb, gentau napi durung deh. Ya? Ya, ini, Bu, yang meneh, nggih. Nah, niki minab tiang puniki, nggih. Tapi sedurung tiang matur, nah, raga sampun matur uning di wau. Mangkin puniki kan wantah tegak linggih puja wali. Yen puja wali kan ring Buda Manis Terang Bakat. Yen mangkin Buda Manis Bukut. Niki yen manut anu nika, patut memang setiap tegak linggih patuh raga tara madinan nika perlu di anu nika. Mawin niki perlu dilestariang. Nah, sedurung tiang lantur, ngiring tetep ngaturang pangastungkara. Mangda raga karahajengan maka sareng sami antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Mangkin indik ketatuan, nah, minab titiang yen ceritang puniki anu, panjang dadosne ngeten. Nah, nanging titiang sampun, napi sane coba menulis masih niki ngeten. Menulis, nah, niki Purana, Purana Ida Ratu Tuan. Oh. Niki kan jemak tiang paling ten 6 bulan mirip. Nah, niki tiang coba seperti niki, karena niki merangkum, nah, indik Ida kisah ke Kernon. Nika sejarah. Nika sumberne saking babad, terus wenten sejarah Bali Dwipa, terus wenten perjalanan Ida Betara Lelangit. Ida Betara Lelangit itu nika sane ngamedalang napi wastane Brahmana. Ida Dang Hyang Nirarta yen raga di Bali kabaos Ida Pedanda Sakti wau rauh nika. Tapi sedurung Ida Pedanda Sakti wau rauh, wenten Panca Empu. Panca Empu nika, minab titiang yen ane ngending itu, ne demen makidung, demen anu, minab tiang sai ja ampun anu ngwacen. Gitu. Nah, nika ne manjang seluang tu mawinan sakone lelima nika menyimpulkan wenten Empu Geni Jaya, wenten Empu Kuturan, wenten Empu Semeru, Empu Bradah. Nah, nika ne anu nika. Nah, Empu Ganau malih siki. Nah, ngeten. Nah, pang uning nika malu. Nah, ngeten. Nah, ampun ngeten. Nah, mangkin kawentenan Ida Ratu Tuan gitu. Nah, wau perjalanan nika yen rereh di babad Nusa puniki memang raga berhubung ngajak Nusa, tapi niki ndak perlu tiang ceritakan lagi, tapi tiang ambil, nah, pun wenten Blanjong tu, dan pun kenten. Nah, niki Daweg ané nyungsung ané lama-lama nika nak titiang selalu mengikuti puniki. Napi mawinan Ida wénten ring Renon gitu. Kok bisa kesah saking mriki, saking mriki bisa di Renon gitu. Niki anu niki, baos sané ke nak kerauh-kerauh, terutama sané sareng papat nika gan kantun Kak Mol, niki Bapak Nensir, sira biyen gan nika. Nika pun pokokné né dumun-dumun. Ida wénten di Renon wantah ngemit Ida Betara luurin Dalem Lumajang. Pura Dalem niki yén alih patutné ngemit Ida malinggih di dalem gitu. Asli. Nika nak kénten punika lah né. Asli. Waktu nak kerauh nika, tiang nak terus mengikuti, makanya tiang tulis masih niki. Nah, yén zaman pidan minab tiang karena Pura Dalem mejoh gitu. Joh Pura Dalem. Yén anu mungkin nyah né nak lingsir-lingsir. Nah, mawinan palinggihan Ida ring Dalem Kayam linggih di sanggahné Kak Engku, Kak Engku Dalem. Terus jani pang patuh ya anu, nah, raga mungkin panglingsir dini pidan, panglingsir di jumah dini dapné mungkin kanggo ya pida gitu. Nah, jani Ida Ratu Tuan linggihé dini mawinan nunas sari ka Pura Dalem. Kapica raris sugra titiang Ratu Panguraha Dalem gitu. Mawinan wénten linggih Ratu Panguraha Dalem. Nah, mungkin karena niki ampun pisané, warisan lah puniki kénten. Nah, mangkin sapunapi antuk mangdané niki ajeg lestari gitu. Nah, titiang pun ngayah sekian, ada ya tiang 4 tahun pun anu kan Kak Engku Daniel pun meninggal niku. 7 tahun, Pak. Ya? 7 tahun sampun. 7 tahun nggih? Oh. Ten terasa 7 tahun. Nah, pengalaman titiang nggih. Justru raga sané kurang anu, kurang bakti, napi kurang anu, kurang ikhlas gitu. Minab titiang niki. Kok nak luar bisa jeg. Napi ja pinunas jeg kapica gitu. Waktu ané lucu biyen ané nyungsung barong ngajak rangda di Pura Dalem Sesetan. Nah, tangkil wastané atur nika. Saking tiang jero mangku dalem nika. Ampura niki mangku. Dados jero mangku sampun nyungsung barong, nyungsung rangda kok bisa tangkil ring susun tiang riki gitu. Tuh jeg, ané nyaluk barong ajak nyaluk rangda tuh jeg anu nyawab. Aduh, ampura jero mangku, titiang jeg dija tiang pulas jeg alih kén Ida gitu. Oh, makesiang-kesiang bayun tiang niki. Dija ja tiang pulas jeg alih tiang. Punika pang tiang tangkil mriki gitu. Oh, gento niki ngatah Kak Engku Dalem Pakerisan. Nah, ragané ngatah mriki. Pun gitu, begitu atur tiang pejati niwur ngatur pejati. Ada né nyungsung barong ajak rangda ngurak. Jeg nyemak keris jeg langsung. Nawang jero mangku linggih gedong Ida drika, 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 gitu. Makané tiang berpikir, apa gedéné ya sungsung raga driki kén nyungsung barong gitu pikir tiang. Sampai ngurak driki. Aduh, pertama. Terus ané lian-lian malih. Akéh, misalnya seperti di Banjar Peken, Pak Artano, élinge, kan dia tangkil mriki, nak pun kondisinya pun sakit parah, pun rekan tiang tuh, karena napi ada ané sakit hati ya, napi ada ané hati ya, lebar. Lebar. Nah, pinunas, naurin tiang, Ini nah, Bu. Matur masih di sanggah kemulan, nah, kenyang tiang tuh. Matur di sanggah kemulan, nah. Mangdane Ida ngicen pamargi. Nah, akhirnya suwe-suwe tamat masih. Kan ngatur yo pangangge, ngatur pangangge. Terus ganiki Pak Warno, Warno. Jeg alih tiang ken klian Banjar Pande ya. Mulih jeg pamangku tiang kal nunas tamba gitu. Aduh, ampura niki tiang sing dadi balian gitu ya tiang. Nah, tiang polo-polo asga nyawab, tiang wantah ngayah kan ke Ida gitu. Yen kal ngatur uning margiang tiang, yen kal nunas tamba ampura puniki tiang ten dadi balian gitu tiang. Waduh. Nggih, nggih, kenten pun maksud tiang matur uning gitu. Nah, pun ragane pun sekarat masih di Bali Mandara gitu. Nah, niki ane liane akeh malih nggih. Wenten ane Pura Rwa Bhinneda, wenten napi kade pura tangkil mriki. Nah, nika tiang bukti-buktikan gitu. Nah, khusus ring nyen orang tiang marawatane niki. Tiang Banjar Pande itu. Warno, oh, Pak Warno tu. Begitu yo kal ngorang gitu, enjep kal tangkil mriki, oh, wih. Matur suksma di tiang jeg gitu kurane dini, ampun sadar ya ditu. Makane kan modal tangkil ya mriki takon dia. Punapi kabar Pak Warno gendang dia takon. Nah, wih, suksma pangku gendang ya, gitu. Nah, niki ampun anggen tiang pembanding. Napi raga niki kuang kengken niki gitu. Nah, nika indik kawentenan Ida Ratu Tuan, nggih. Nika dumun indik kawentenan Ida Ratu Tuan. Nah, nika ketatuane nika singkat-singkat manten niki. Yen ngereh ane panjang, di YouTube tiang pun sai komentar, daweg niki pun ajakin nyadane tu li di teman tu, Pak Yan Silau gitu. Udah Made Karo. Ganiki tiang biyen tampil di TVRI. Nika cerita panjang ni, rika anu rereh kan. Yen pendek ni sekadi atur tiang wau. Wenten Ida di Renon wantah ngemit Ida Betara luhurin Dalem Lumajang. Ampun kenten, napi mawin Ida malinggih niki sakadi atur tiang wau. Mungkin panglingsir raga, nah, kanggo pidawa gitu. Sampai nunas sari wenten linggih Ratu Pangurah Dalem. Oh, niki tiang diajeng nih nyatua. Nah, nika indik kawentenan Ida Ratu Tuan sareng Ratu Pangurah Dalem. Nah, mangkin yen ring Hyang Guru raga punika, minab titiang sami sampun pada uning, yen niki termuat ring lontar Medang Kemulan. Mawina yen raga ngaturan nglinggihang Dewa Hyang gitu. Makane tiang urina, ne mati, do muspa ditu beli gitu. Ne malu. Nak mati tu nak kembali atmane ne kembali gitu. Sing ane mati kal sembah atmane, atmane tu adalah percikan dari Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yen alih di Weda tu, Brahman, Aikyam, Atman. Jadi Brahman itu adalah dewa, sama dengan Atma gitu artinya gitu. Yen di Weda, yen buku induk raga di agama Hindu kan Weda gitu. Itu artinya gitu. Makanya yen tiang orangnya do nyembah, yo nak, yo cenik kan bi. Sing gitu. Tiang tetap nyembah Atma gitu. Nah, seperti itu. Mawinan yen nih, nah, niki karena raga tetap berdasarkan buku-buku, yen melinggih di, yen nak istri melinggih di kiri, yen anu melinggih di kanan. Mawinan yen ampun kal ngelinggihang Dewa Hyang, itu ampun aturne gitu. Nah, taler Ida Betari Sedana, Sri Sedana gitu. Nah, mungkin antuk ketatuan nika gitu maksud titiang. Nah, mungkin Ngiring ja semeton raga puniki, kan gitu, semeton jak sami puniki. Nah, yén orang kal berat nyungsung Ida, sami ajak berat gitu. Sami ajak berat. Nah, mangkin, nah, sapunapi antuk, kan gitu, jalan keluarné. Ini kemampuan raga nak rwa bhinéda, buin betén, buin beduur gitu. Buin lemah, buin peteng gitu. Makané raga tetep diberikan, nah, yén satuang ke sastra, ada dasa aksara, yén ringkes ya dadi ongkara, ongkara simbol Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nyanan yén kembang ya buin, né rwa bhinéda né ang ah to. Yén raga idup, ang né koné beduur, ah né betén. Nyanan yén raga mati, nyanan mabalik tulisné beduur, ah né betén, ang né.